Azul, akka tettwalim aɣmis Compétition n wass n letnin 3, 15 ɣuct 2023, anda d-yewwi surtout ɣef wayen yeɛnan la JSK Ɛemric, i d-tewwi la JSK, la 11e recrue, xas yeɛni di Instagram ketben-d la 10e recrue, am akken ɣelṭen. Voilà, d acu i d-wwin, les titres akkit, Boukrouma revient sur sa démission, donc Bakou redevient possible, zemren ad t-id-awin, Ben Daoud, je veux m'imposer dans le 11, Aliane, rien de concret pour l'instant, wakini n Cclef, ma ad t-id-tawi la JSK. Bouzidi insiste sur le jeu court. Ayen nniḍen, wwin-d dakini Rawrawa, imahat ad d-yuɣal ar la FAF, voilà, hadi hiya. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ma d aweṭṭuf mazal yettkemmil ixeddem ccɣel-is.